اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان روہنگیا بھائیوں۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí arekkán kilibor mazé fura Ruáingga zatire, te tará niki YouTuber ókkol asé, Facebookot, endilla TikTokot, onora zetará ham gorór, onora nizor koumor faida bolla goró, onora Arkanor zobinor zong ziba asé ibá loiyóre, oinno oinno bidecor zong loiyóre, miyaiyóre, propaganda ókkol endilla sóiyi bidiyore doilla bodoilla goríyore, doilla bodoilla goríyore, zasé dui lombor goríyore bair gorer de endilla dahá zar. Oinno zagar giya hodún aníyore Arkanor mazé fit gorer de endilla dahá zar. Añí hár uggúa YouTuber ókkol, hár uggúa Facebook, hár uggúa TikTok endilla zetará niki endilla social media mazé ham gorór, taráre añár ekkán request, onora Arkanor zobinot ziyán niki sóiyi jahátot ziyán niki moidanor lorai asé, ibáre oinno zagat nizaiyóre fit no goríbolla buli. Etolla iínor mazé fura duniyaiye hoi fare, hon jiníccán hon notor, hon jiníccán hon moidan, hon zobinor hon lorai, hon zobinor hon bidiyo, ín beggún duniyaiye zane. Tolla ítara satellite ottu computer or mazé tani aní fare, hon jiníccán hon zagar jiníc diyan. Etolla buli zetará YouTuber, Facebook, TikTok, endilla zeto dhoilla media asé, iínore añí ek hotá request gorí, onora dhoilla bodoilla no goríbolla buli, ek zagar gure hát zagar no goríba. Ze ziyótor, yíotor jiníc sóiyi bábe tákibolla buli, ar Arkanor zobinor mazé zetará niki moidanor mazé asé, tará sóiyi bábe Twitter account or mazé tará zibá Twitter account asé, íbar mazé tará zendilla ór, endilla tará tuli ané, yían loiyóre tarár account ottu ziyán niki sóiyi faiba, yían duniyar muúntu tuli dóriba, yíanore abbar giya goríyore, dui lombor goríyore, endilla noya tarík boái diyóre, endilla dhoilla bodoilla no goríbolla mana gorí, endilla Arkanor zobinor mazé zará asé ni, zará báiyain ókkol asé, tarálla hárottór mazé dua goríba, ze zeddúr fare eddúr modot goríba, ar no faille tarálla buraiyó no foóñsaiba, taráre honó enjamó no diba, tarár dil ocánti óde endilla honó hotábattára loi endilla honó perecanir hotá no hoiba. Kiyá tará moidan hoó diba, moidan, moidanor mazé hon hálotor mazé tará asé de yían honó baár decót asé de úne no zane. Etolla buliyóre ze zagat asé, e zagar maincé zane de tará hon hálotot asé de yían. Etolla buliyóre añí fura Ruáingga baár decót asé de únore mana gorí, onora tarár uore honó ekkán, tarár perecanir mazé, tarár dilor mazé dukaiyé de endilla hotábattára, endilla ham no goríbolla. Etolla buliyóre zará zeddúr fare eddúr modot goríba, no faille dua goríba, duaiyó gorí no faille onora nizamot táiba, ítaralla honó ekkán endilla dilor perecani, endilla honó ekkán tarár uore endilla hóraf, perecan lage de endilla hóraf enjam ókkol aiyé de endilla honó ekkán enjam no lagaibálla añí fura Ruáinggare mana gorí. Etolla buliyóre iín honó tarár ek din na dui din na honó zong no, ibá honó aziya tarálla goillé de no, fura Ruáinggalla buli goillé de, fura Ruáinggar hók, zetará niki hókolla ham gorér, taráro hók, zará niki behókolla niki, zetará niki propaganda ókkol lagor, onoráro hók, etolla buliyóre yián buzá foribó, añárar hókolla, añáráre eto bosór zulúm goijjé, eto bosór añárálla uggúa matoiya no accíl, matoiya no accíl de eçé, Asimir mazé añárálla uggúa Allar torfóttu endilla usíla boniyóre aiccé de, yiánor mazé agor burá buri hoiyé de yiánoré yad rakí, Héndilla uggúa zodi honó uggúa bedenir torfóttu yó zodi añáráttu uggúa añáráre héndilla basai loibálla aiyé dé óile, añára íbaré estokbal goijjúm, añára saport goijjúm, en hoiyóre burá buriye hoiyé dé asé age. Étalla bóli yiánoré kiyal rakí beggúlonottu tarálla dua goríba, no faillé nizamot sai táiba. Honó nizam, honó propaganda ókkol aññí no goríbolla bóliyóre mana gorír fura Ruáingaré. Étolla bóliyóre ze ze durot asé, durot nizamot táiba, yar baade endilla zodi honó uggúa báiyainde zodi endam ókkol goródde óile, tarálla goródde no, tuáñr nizolla tuáñr nize goródde yián tuáñttú buzá foribó. Étolla añára honó uggúa báiyaindóre dilot mazé hoctó dibálla no sai, honó uggúa báiyaindóre añára endam dibálla no sai, honó uggúa báiyaindólla añára añára nize honó rajniti goríbolla gorídde no, añára fura Ruáingar hókolla bóliyóre, fura Ruáingar nizor wotanolla bóli, iín añára muúmikká tíaiyí dé, yíanolla bóliyóre, onoráre yián fottí ekká rikuwec, onora Allar waste, Allar ikká saiyóre, tarár zobinor ikká saiyóre, onorár zobinor ikká saiyóre, onoráre zulúm goijjé dé yíanor ikká saiyóre, aijja eddinna zulúm no, aijja 70 80 bosór foijjonto óiye dé endilla ekkán zulúm, yíanoré yad rakí, onora ikká gorí sobor goríba bóli acá gorír. Fottí uggúa Ruáinga zatittú yíanoré kiyal raká foribó. Onora iínor mazé propaganda no goríyoré, onora yíanor mazé ek báiyoré ek báiye endam ókkol no diba, ek báiyoré ek báiye endilla hóraf hotá ókkol no hoiba, endilla cúndor goríyoré, báiye báiye buz diyoré, beggún ek decór manúic, beggún ek farar manúic, beggún ek zati, beggún zati uggúa, kolma yó uggúa, dormo yó uggúa, dec ekkán, yíanoré báfiyoré, beggúlune yíanor mazé ek minot sáte ek dile ham goríbolla kucíc goríba bóli aññí acá gorír. Fura uggúa Ruáinga zatire e hotágan hoó zar. Añára aijja añára soó, añára hoddúrot zaiyóre foóñssi dé yián. Ze honó ekkán decót añárár honó dam nái, añáráre ze bate saf felar. Kiyá? Añárár koumor bútore ettefak nái dé tolla. Añárár koumor bútore ki nái? Ador muhábbot nái dé tolla bóliyóre, ek báiyoré ek báiye attack gorí dé tolla, ek báiyoré ek báiye dei no fari dé tolla bóli, añárár uore aijja edin zulúm. Aijja yían zodi no óito, aijja añáráre duniyaiye yó muhábbot goittó, fura decór mazé, fura duniyair mazé zeto dec asé, eto decór mazé añára Ruáinga zeçé zeçé asé, eçé beggúnoré muhábbot goittó. Yá, añára zodi ettefak táitam, añára nizor wotanolla zodi añára fura Ruáingaye zodi ham goittám bóli, añáráre duniyaiye yó dei faittó, añáráre maincé muhábbot goittó. Añára eggúa insán, añára eggúa duniyair mazé, añára eggúa insán hísabe, añárar eggúa ki asé? Añárar ekkán dam asé toó, dam yíanoré no félaibolla, dam yíanoré maincór oinno oinno zat ókkolóre, oinno oinno insán ókkolóre endilla nozoror mazé hóraf no thóribolla bóliyóre, endilla fura duniyair mazé zedún insán asé, insánor bútore añára eggúa insán de yián gonot táibolla bóli beggúnottú yián kucíc gorá foribó. Etolla bóli aññí fura Ruáinga zatire hotágan hoitó sai, onora iínottú dure táikko, iínor mazé honókkan endilla enjam, endilla hóraf ham, endilla ze honókkan bura ham no goríbolla bóliyóre aññí fottí uggúa Ruáingare mana gorír, endilla bura hotá no hoibolla, endilla ekzone ekzone galali no goríbolla, endilla ekzone ekzone asé hóraf hotá no hoibolla bóliyóre aññí fura Ruáinga zatire e hotágan hoitó sai. Onora ek minot sáte ham goró, incáallah, eddin no eddin añára kamiyab óiyum, no óiyum de no. Kessú thaim lage, sobor gorá foribó. Etolla hoiddé ki, onora kessú kessú jahátor nam diyóre onora propaganda ókkol lagór din no lagaibólla aññí fottí uggúa Ruáinga zatire mana gorí. Etolla jáhad to dibar jáhad, kibábe gorá foré, kibábe gorá no foré, ín beggún zetará ham gorér, ítara hoói fare, ítarattú kibábe ham gorá foribó diya. Ítara hon torika loi sola foribó, hon torika loi za foribó, ke ítarar uore ki sole zeén tará zane de. Ítara hon hálot loi ere, tarattú hon hálotor mazé mukabela gorá foribó de, yián tará zane de. Etolla buli ere, tará, tarár zagar mazé tará asé, tarár ham tará gorér. Onorá yiánor mazé taráre enzam dibolla totally kucíc no goríba. Etolla tará ziín niki video wagaira ókkol fatáileyo, onorá yiánoré dui lombor goríyore, onorá iínoré ki no goríba, nokol no goríba. Ar endilla Arkanor bútore ze báiyain asé, onorá baár decór mazé kessú báiyain loi konthák goródde yián añára hóbor faiyí. Hóbor faileyó, onorár hotábattára huwár mazé, onorár hotábattára iín abar social media mazé sári der. Etolla ze honó uggúa báiye moidanor bútore dúrode hotábattára hoódde óile, egana guccí ók, fúañijja ók, ze óibo ók, hotá hoilé ekká úciyaror sáte hotá hoibálla buli goré, aññí moidanot asé de báiyaindóre hotágan hoitó sai. Kiyá? Ator ól honó beggún ekku fuainna no. Tuñí hotá hoibá de gomolla, tuáñr hotá yián fura social media mazé sári dibále, etolla buli goré, e ziníccán aññí moidanot asé de báiyaindóre maná gorí. Onorá baár decór mazé zodi endilla hotá hoódde óile, onorá sai siti hotá gín hoibá. Etolla hoiddé ki, aññí ek duror mazé rakír, ar moidanor Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyain ókkol, aññí beggúnolla dua gorí, incállah, onorá zará zeddúr ham gorór, eddúr emminor sáte ham goríba, maincór gollot óde endilla ham ókkol no goríba, cúndor goríyore duniyaiye endilla hosúri di no fare de, endilla goríyore ham goríbolla buliyore aññí onorár, añár torfóttu onoráre hotágan huá zar, onorá cúndor gorí mehénnot gorór, mehénnot goró, incállah ekdin no ekdin kamiyab ói zaiyum. Kamiyab no zaiyum de no, kena gorí sobor ówa foré. Etolla buliyore, baár decór mazé hotá hoibá de báiyain ókkol, baár decór mazé muaijja aijjalla hotá hoór, egana gucílla hotá hoór, hotá hoite ekká sai siti hoibá. Te duror mazé aññí rakír, añár moidani báiyaindóre, añár torfóttu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.